Le vawizan Pathienin hun ṭha tak el a mi buotsai pek nawk a. Khawvel buoina namen lo ei tuok mek laiin Pathien thutaka rawngbawlna hun remchang ei ṭhuoituhai hmangin Lalpan hun a mi lei buotsai pek nawk leiin vawizan chena mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma a hmasan ei lawmthu ei hang hril a. Vawizan Pathien thu ei ngaithlak ding hi tukum 2020 ei kum thupui ei ṭhuoituhaiin a ṭhe nawiin, chutaka chun insung khawsak rel fel, ṭhalai le naupang mawphurna ti a nih a. Ei hril suok zo tam, ei hril suok zo naw tam, thupui peka ei um ang ang hi ei thei ang angin hril ei hang tum ding a nih. Ei hun hmasa tieng Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei ta. Ei ṭawngṭai zo phat le inpakna hla ngaithla dingin inbuotsai ei ta. Chu zo chun Pathien thutak tiemin hun ei hang hmang zawm pei ding a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Mi hmangaitu Lalpa kan Pathien, i lunginsietna, i malsawmna le i hmangaina vawizan chena i mihai i mi lan dawngtir a. Hrat nawna a inthoka hratna dam, lungngai le beidonghai ta dinga thlamuongna dam, le aw Lalpa, natna hripui inleng vel laka inthok dama i sanhimnahai dam la chang peiin, vawizan hun chena kan hringnahai nangin mi la hla pek leiin lawm kan tiin i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, vawizan hin i thutak hril ding kan inbuotsai a. I Thlarauvin nangin mi sukhring pekin, i thu kan tiem lang dinghai le kan hril mek dinghai le inpakna hla ngaithlaka um dinghai, nangma ropuina ding le i mihaiin Thlarau tienga malsawmna thar kan dong ngei theina dinga hi hun tawite kan hmang hi thlirtu le ngaithlatuhai po po ta dinga malsawmna thar an chang theina dinga nangin malsawm dingin i lunginsiet ṭhangpuina Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Le vawizan hin inpakna hla Manipur Mission Field tienga inthokin ngaithla dingin ei hang inbuotsai a. Pathien malsawmna changa hun hlu tak el la a, inpakna hla inhlan dingin Manipur Mission Field tienga inthokin hang ko ei tih. Le lawm a um a, inpakna hla ropui tak el ei hang ngaithlak thei a. Rawngbawltu, hla tienga rawngbawltuhai hmangin Pathienin a mihai kan tharin pawl thar pei sien la, a saktuhai Pathien Thlarau pawlna changa rawngbawlna hlawtling tak el nei pei dingin ditsakna in hang inhlan bawk a nih. Le inpakna hla pakhat ngaithla dingin hang inbuotsai ta, Nunghak Ramhlovar inpakna hla sak dingin ei hang ko ni raw se. Le Nunghak Ramhlovara inthawkin inpakna hla mawi tak el ei hang ngaithlak a. Pathienin a hma ṭhuoi pei sien la, hla tienga rawngbawlna hring tak el nei pei dingin Pathien hmingin ditsakna ei hang inhlan a nih. Le Pathien thu tiemin lo hang ngaithla ei tih. Zawlnei Isai bung 38-na chang 1-a inthawkin, tiem ei ta, chang 3-na chen kha tiemin Pathien thu lo hang ngaithla ei tih. Chuong lai chun Hezekia chu thi ngamin a na a. Chun Amoz naupa zawlnei Isai chu a kuoma hung a, a kuoma, Lalpa chun hieng ang hin a ti, I sunghai khawsak dan ding rel pek rawh, dam suok loin i thi ngei ding a ni si a, tiin a ta. Chuongchun Hezekia chu bangtienga chun an let a. Lalpa kuoma ṭawngṭai a, Aw Lalpa, i hmaa thutak le lungril ṭha famkim puta ka um hlak zie le i mithmua thil ṭha ka thaw hlak zie kha ka hni che hi hre zing rawh aw, a ta. Chun Hezekia chu a ṭap, a ṭap ta a. Lalpan a thu ei suklang ei chan singa a thar mal mi sawm pek raw se. Insung khawsak rel fel ti ei kum thupui hi voi tam ei ngaithlak ta a. A thu hma thu hnung amanih sei tak hril ta nawng ka ta. Insung khawsak rel felna, ṭhalai le naupanghai mawphurna ti a nih a. Chuleiin chun sungkuo khawsak rel felna hin ṭhalai le naupang, a bik takin nauhai hin mawphurna lien tak el ei nei a nih ti hi vawizan hin hril suok zo naw inla khawm, ei thupui, ei hril tum tak chu a nih. Chuleiin chun insung khawsak fel taka rel a, Kristien insung, Kristien sungkuo ṭha tak el, mihai entawn le mihai inchuk thei dinga Kristien sungkuo nun mihaiin an hmu theina ding chun, pa'n insung khawsak a rel a, nu'n a tlawp a, nauhaiin an tlawp ve si naw a ni chun, pa ieng anga pa rorel thiem le insung khawsak invoi a, nupa ṭhangruol a, insung enkawl ni hai sienla khawm, nauhai nu le pa thu anga khawsa lova, an hringnun an nuom ang ang le an dittlangna ang dungzuia, nu le pa remruotna le sungkuo khawsak relna kawnga nu le pa thurel inzawm lova, nauhaiin an nun an nuom ang anga an hmang a ni chun, Kristien sungkuo ṭha chu a suok thei chuong naw ni ti ei hmu a nih. Pa ṭha tam tak el ei um a, nu ṭha tam tak el ei um a, nau ṭha tam tak khawm ei rama hin ei um a nih. Amiruokchu nau suol ṭhenkhathai leiin mi tam tak khawm a sukse ta. Sungkuo ṭha tam tak lai hin sungkuo ṭha lo, sungkuo inrel fuk lo, Kristien sungkuo anga hringnun hmang lo sungkuo, iemani tawk, iemani zat ei um hlak lei hin, Kristien sungkuo hi a hming suksietin a um rawp hlak a nih. Amiruokchu vawizan kei hril nuom chu ei rama hin Lalpa ta dinga mi ringum, mi ṭha, nu le pa ṭha, nau ṭha, nau thuawi tak tak el, tam tak el ei um a nih ti hi ei hriet dingin dit um ka ti a. Lalpan a i hmang nuom, a i hmang zing le a la hmang pei ding sungkuo tina hin Lalpan a mihai hi a mi nei a nih. Chuleiin chun vawizan khawm hin ei ram Kristien nun hi ei enin, a sietna lai chu tam tak um sien la khawm, a ṭhatna lai, ei nuna mi'n an inchuk ding, ei nuna mi'n an hmu ve ding hi ei ram Kristien nuna hin a la um a nih. A bo ngai naw mei ni. Chuleiin chun Pathienin sungkuo a min din pek hmangin khawvela hin Kristien sungkuo mi i hmu thei ding hi tam tak a la um a nih ti hi ei hriet tlat dingin dit um ka ti a. Chuleiin chun, chuhai laia chun ei ram sungkuo tam tak khawm ei ṭhang ve a. Lalpan a i hmang mek, sungkuo maicham ṭha taka indin a, Lalpa ta dinga hringnun hmang sungkuo nu le pa inthuruol tak el, nau le tehai le inthuruol taka Kristien sungkuo inhawi tak hmang khawm ei rama hin tam tak el ei um a nih. Chuonghai chu Setanin suksiet a tum zing a, Setanin chuonghai chu ṭhekdar a tum mek a, a ṭhekdar mek bawk a, la ṭhekdar pei khawm a tum a ni leiin Kristien sungkuo vawizan hin Lalpan a i umpui sungkuohai hi Setanin mi sukdar tumin, mi suksiet tumin ṭhang a lak a nih ti hre thar ei ta. Thei tawpin sandamna banga inhuonin ei sungkuo hi Lalpa Thlarau umpuina changin a chengna le a i chenchil sungkuo ni zawm pei dingin nu le pa naupanghai le renga ṭhang lak hi a ṭul tak meu a nih. Chuleiin chun nu ṭha pa ṭha nei inla khawm, nauhaiin ei pa, ei nu, ei pahai inchuktirna ei zawm si naw a ni chun, insunga hin inhawi naw ni a. Hnuoia vanram hnai tak chu sungkuo inhawi a nih an lo ti hlak a, a ni khawm a nih. Chuleiin chun sungkuo an hawi theina ding hin sungkuo member hi a mawphurtuhai vawng ei ni ti hi ei hriet thar dingin dit um kei ti a nih. Pahai ni ei hmang zo chau a ni leiin sungkuoa pa tak chu head of the church chu, head of the house am ei ti ding, chu pa a na, kohrana pa tak khawm pasal, taksa le thlarauva kohran ei chawmtu, chuhai chu an ni hlak leiin Lalpa ṭitna nei zing pumin Pathien thu le inmilin sungkuo khawsak relin fel takin inkhata pa takin ro a rel a, inkhat nun a tlawp a, chuongchun nupa ṭhangruolin Pathien thu taka insung kei ṭhuoi tumin ṭawngṭaina le thei tawpa Kristien sungkuo kei ngir dinga ṭhang a lak mek laiin nauhai vawisun huna hin nunghak tlangval tam tak el pa rorelna, nu rorelna le nu le pa inchuktirna pawm nuom loa mani tieng pang khawvel thil hrietna le inchuk thiemna leia nu le pa hrietna khum khela inngaia, nu le pa inchuktirna neka mani hrietna le varna insang lema ruottu ṭhalai tam tak el ei um ta a. Hihai hringnuna hin sungkuo Kristien ngir suok ding hi ṭhalai hringnuna hin dangchatin a um a nih ti hi hmu theiin a um a nih. Chuleiin chun vawizan hin ei nu le pahai hi educated person, lekha tieng inchuka thiem tak le var tak an lo ni naw el thei. Ei nu le pahai mi mawl te te an lo ni el thei. Amiruokchu Pathien ṭina neia, Pathien rawna, nu le pa Lalpan mi pekhai hmanga an inchuktirna dawngsawngtuhai hringnun hin BA, MA lo zo inla khawm, an inchuktirna hi nauhai ta dinga dam sung dei el chau ni lovin, chatuon hawlthlang, chatuon dei inchuktirna hi ei lo dawng a nih ti hi ṭhalai tam tak hin hre thar inla nuom um ka ti a nih. An mi inchuktir dana chu an lo thiem dal thei. An mi lo hril dan khawm chu ei beisei ang khawm chu lo ni dal thei. Amiruokchu vawizan huna hin ei nu ei pahaiin ei taksa damna ding chau ni lovin, ei thlarau damna dingin, ei thlarau a dam theina dingin Pathien hi voi tam tak buonin Lalpa le inpawlin nauhai ta dingin hun an hmang a nih ti hi ei hriet nuom kei ti bawk a nih. Chuleiin chun insung khawsak rel felna dingin pa tak hi mawphurtu ni sienla khawm vawizan hin chu insung sungkuo member po poin insung khawsak a fel theina ding hin mawphurna ei nei a nih. Chu mawphurna chu a bik takin vawizan hin naupang le ṭhalaihaiin insung khawsak a fel theina dingin mawphurna lien tak el ei nei a. Nauhai mawphurna hi vawizan hin ei thei ang anga ei hang suklang tum chu a nih. Ei Bible-a ei hmu mi pahni nuna inthokin inchuk inla nuom kei ti a. A hmasa lema ding chun insung khawsak inhnawk tak el, buoinain a chim buoi, ṭamin a chim buoi, nghei el dinga um sungkuo, Lalpa khawma i kan hlak sungkuo, Lalpa khawma i pawl rawp hlak sungkuo, chuhai sungkuo ṭhangruolna le a bik takin nauhaiin an mawphurna an i phur sung, insung, chu insung chu Jakob insung ei hmu a. Genesis bung 43-na khan Jakob hringnun a suk a tung hi ei thlir chun, harsatna namen lo a tuok a, a hringnun pumpui hi inhawi muola a dak naw am a ni aw ti dingin a um. Amiruokchu Jakob a vangneina em em el chu Lalpan a kan rawp hi Jakob vangneina le a hamṭhatna a nih. Lalpan a kan thei dinga Jakob a um hlak hi, Jakob hin a hringnuna a ṭha naw tieng tam tak hril ding um sienla khawm, Lalpa kan thei ding le Lalpa pawl thei dinga Jakobin a hringnun a hmang rawp hi inpak a um em em el a nih. Kanaan rama ṭam nasa tak el a tla a, fak ding bu um ta naw a. Chuong lai chun Aigupta rama ruok chu bu fak seng lo a um a nih ti an hriet a. Jakobin beidawng taka Kanaan rama ṭam tlak laia nghei el ta dinga an um laiin, Aigupta rama bu tam tak a lo um a nih. Chutaka chun Jakob sungkuo an dam theina dingin, Jakob sungkuo chu ṭam leia an thi nawna dingin, a nauhai chu ko khawm a, Aigupta rama chun Bu tam tak a lo um a, chu bu chu zu phur dingin nauhai chu a tir ta a nih ti ei hmu a. Chu Jakob insung ṭam leia buoi ta em em el. Aigupta rama bu phur dinga nauhai ang ti chun, pa tak rorelna chu insung a dam theina dingin khawlai khawm, insung a dam theina dingin, insunga um member haiin ṭama inthoka an dam chawk theina dingin, khawlai hmuna bu a lo um a, hmun hla le hnai a lo ni ni khawma, chutaka chun in zu fe a, in zu fe a, in zu phur ding a nih ang ti chun, ram dang deia Aigupta rama bu phur ding ang ti chun, nauhaiin an sel naw hrim hrim a. Aigupta rama bu phur dingin ureng inthuruol takin an suok a nih ti hi a pakhatna kan hril nuom chu a nih. Kanaan rama umhai sienla khawm ṭam a tla tlat leiin, chuleiin chun Jakob chu tar tak ni ta sienla khawm insunga pa tak a nina angin sungkuo damna dingin ro ang rel a. Sungkuo damna ding ang ngaituo chun nauhaiin pa rorelna chu thlawpin ram dang deia Aigupta rama chun bu phur dingin an hang inthawk suok el a nih ti ei hmu a nih. An chanchin hi hril nuom a um a, sei tak el hril ding khawm a um bawk. Amiruokchu vawizan ei ditna lai point tawi te te chau ei hang hril nuom a ni leiin, a chanchin hi sei tak hang hril kei tum naw a. Kanaan rama inthoka Aigupta rama bu phur dinga fe hi thil inhawk um a ni nawh. Ṭam leiin Jakob insung chu lo thei loa hi thutlukna hi siem a ṭul ta a nih. Chuleiin chun Jakob chu a fe thei ta si naw leiin Aigupta rama bu phur dinga a nauhai a hang tir hin, Pa, ram danga em chu bu phur ding hin chu kan fe thei naw ni e. Chutaka chun chu bu tam hle sienla khawm, ram danga bu phur dinga hang inthawk suok tak hi chu, tia pa thu, pa rorelna le sungkuo khawsak dam, an dam khawsuok theina dinga pa thutlukna kha hi taka hin nauhaiin an sel naw nih. Chuleiin chun inthuruol takin Aigupta rama an fe a. A tawi zawngin hril inla, Aigupta rama hi huna roreltu kha ei hriet seng angin Joseph-in ro a rel a. Chuongchun bu semtu ropui tak a nih. An zu fe a, hlawtling takin Joseph, an unaupa Joseph-a inthokin bu an zu dawng a. Bu an zu phur a. Jakob sungkuo chu hi taka hin a dam khawsuok a nih ti ei hmu a nih. Ei nu ei pahai tar kum upa tieng an lo ni ta el thei. Khawvel dana chu tar si ṭawp an lo ni ta, rawn tlak lo khawm an lo ni el thei. Khawvel hrietna tieng panga chu iengkhawm an hriet ta naw leiin, nauhai a thiem le a var lem lei, a var lem ei lo ni leia, ei remruotna hi ṭha lem dinga inngaituona khawm ei lo nei el thei. Chuleiin chun vawisuna ṭhangtharhai lungrila ruok hin chu muolpho hi inzak um ei ti a. Chu muolpho inzak um ei zuk tina tak el chu, eini tieng panga nei nei der si lovin, pawisa nei der si lova nei naw uma um hi ei rin tlat a la ni chu. Pasie vieu bawk si, pasie uma um hi rin tlat el. Hausa deu anga inlang nuom, annawleh nei nung deu anga inlang nuom, lekha thiem si lo, lekha thiem deu anga inlang nuom. Nu le pa ning po hril lai sienla khawm an neka hre lem le, an neka khawvel thil hi iengkim hre lema inngaina lungril hi ṭhangthar lungrila hin a um tlat a ni chu. Chuleiin chun nu le pa ngaidan chu an ngaidan a nung hril a, i ngaidan a ṭhing ta lo. I ngaidan chu tulai le an mil ta naw hang ti ngat nuom ṭhalai ei ni ta. Amiruokchu Nu le pa ei lo ṭhing vieu hai sien la khawm, sungkuo damna ding le nau le tehai dam tlangna ding hin chu nu le pa ngaidan hi vawisun hin ei la dampui thei a nih. Ei dampui khawp hi la tling a nih. Mi nu ang, mi pa ang an lo tling naw khawma, rorel thiem tak an lo ni naw a ni khawma, aw, ṭhalaihai, vawizan hin ei nu le ei pahai hi ei ta dinga dampui khawp Lalpan nu le pa mi pek a nih ti hi hre thar ei tiu ti hi nuom ka ti. Chuleiin chun mani tieng panga chu inchukna tlura chu ei pahai chung dei ni thei. Thiemna le varna kawnga khawm khawvel le inmilin, ei ngaidan le ei hrietna khawm hi khawvel le inmil chun chu le a thiem tak khawm chu ei lo ni el thei. Amiruokchu vawizan huna hin sungkuo a dam theina ding a ni chun, tar tak um, upa tak tak khawm ni sien la, a remruotna zawm el hi sungkuo damna ding chun a lo poimaw a nih. Chuleiin chun nu le pa thu zawma, nu le pa remruotna lungawi taka sel lova zawm hi ṭhalaihai ta dinga damna a nih. Nauhai ta dinga damna a nih. Hnam dang laka ṭambu zu phur chu inzak um khawm chu ni el thei. Muolpho tlaka khawm chu ei ruot el thei. Chuleiin chun Kanan rama ṭam, Kanan ram an tlei em em elna hmuna khan ṭam a tlat tlat el a. A fak ding an nei ta tlat naw ni leiin inzak chu hril lo, muolpho le muolphoin Aigupta rama tira an umna angin, chuongchun lungawi takin sungkuo dam khawsuokna dingin pa rorelna chu nauhaiin an zawm a nih ti. Chuleiin chun vawizan hin ṭhalai tam tak el, nau tam tak el haiin sungkuo khawsak hi a fel theina dingin ei nu ei pahai remruotna le sungkuo damna dinga an rorelna hi zawm le zie an remruotna ang peia an nau ei nina anga nu le pa thu zawma, anni thupek ang dungzui peia ei hringnun ei hmang hi a muolpho tlak amanih, a rinum zawngin amanih, annawleh ei nun mihai laka inzak um zawnga thlir lova, nu le pa remruotna ang zawm hi sungkuo felna, sungkuo, Kristien sungkuo dam tlangna a nih ti hi hre tharin, chu nun chu inchuk inla nuom um kei ti takzet a nih. Ei hringnun a zir si naw ni chun, inzak a ṭul a ni chun inzak el ding. Chu chu dam khawsuokna a ni lem a nih. Ei khawsakna a zir si naw ni chun, muolpho chu a ṭul a ni chun muolpho ngam. Kan zak a nih, ka fe ngam naw. Ka va hni ngam naw, inzak a um. Ka va hril ngam naw, inzak a um. Eini tieng panga ruok tlat si chun, a ṭul le inzak amanih, a ṭul le muolpho amanih khawm ngama, nu le pa thu anga pen suoktuhaiin, hi takin Aigupta ram an zu fe a, chuongchun Jakob insung ta dinga fak ding bu hlawtling takin hmangaitu an zu tuok fuk a ni chu ti. Hlawtling takin bu an zu phur a. Aigupta rama chun hmangaitu a lo um a. Hmelma ram ni hlak kha. Amiruokchu, chutaka chun hmangaitu an zu tuok fuk a. Jakob sungkuo po po dam tlangna dingin pa thu zawmna chun Lalpan rem a lo ruot a. Aigupta bu semtu chu Jakob sungkuo ṭam leia thi el ta ding sungkuo laia mi thisen inzawmpui, hmangaitu an aia khawm thi ngam. Chu chu bu semtu'n a lo ṭhang tlat el a nih. Chuleiin chun unau, vawizanin ei thlir a, nang le keia muolphona dinga inlang, annawleh ei nina ang anga mi laia va inlang dinga inzak, Nu le pa remruotna khawm zawm ngam lo, zawm nuom lo sungkuo laia nau ei lo ni pal a ni chun unauhai, ei rethei ang angin, annawleh ei saruok ang angin, ei saruok zing el ding a nih. Muolphoin a nasa nawk zuol a, muolphona sungkuoin a tuok hlak a nih. Chu chu ni lem loa nu le pa thu anga, nu le pa remruotna anga, nauin thu awi taka, ama remruot, nu le pa remruotna ang taka kal a chawi phat phat chun, inzakna ding hmuna, muolphona ding hmuna khawm, Lalpan ei dam khawsuokna dingin hmangaitu, ei ta dinga hmangaitu mi lo ruot pek hlak a nih ti hi ei hmu a nih. Ei Pathien inpakin um sien la. Chu hringnun chu vawizan hin ṭhalaihaiin chang thar inla nuom um ka ti em em el a nih. A dawt nawka chun, chutaka buon zu phur chu an fak zo ta, bu phur nawk a ngai nawk ta si leiin, beidawng um tak el a nih. Ṭam hlak chu a sawt kum 7 veng vawng el. Joseph chun a unauhai chanchin a lo hang indonna chun chanchin kimchang takin an hang hril a. Chuongchun a unaupa Benjamin chu Aigupta rama bu phura an hung nawk phat phata hung zui dingin an cha ta a. Chu thu chu an pa Jakob an hang hril chun a beidawng ta em em el a nih. Tawi zawngin hril ei tih. Bu phur chu a hung hun nawk ta a. Chuonga buon zu phur naw hlak chun Jakob sungkuo chu an dam zo naw ding a ni si leiin, Jakob sungkuo damna ding chun Benjamin a ṭul a. Jakob sungkuo fak an nei theina ding chun Benjamin chu a poimaw tak el a ni ta tlat el a nih. Chuongchun a chanchina ei hmu angin Genesis bung 43-na kha ei hang en chun, hieng hin Jakob-in Benjamin a fe ding hi a hawphur em em a, a thei a ni chun Benjamin hi infetir lo hi Jakob lungril chu niin an lang a nih. Amiruokchu iengtin am a ti a ei ti chun hi lai hi ka zuk dit chu chang 13-na hin, insangpa khawm chu ṭhuoi unla, tho unla, ama kuoma chun fe nawk ro. Insangpa pakhat le Benjamin hi an suo pekna ding cheuin Pathien iengkim thaw thei chun ama chu lunginsiettir raw se cheu. Ka nauhai chu chan a ni le ka chan ding el a tih, a ti a. Chuongchun Jakob chun Benjamin chu a remti ta a. Hi laia ka zuk hril nuom tak el chu a chanchin kha chipchier tak khawma ei hang suklang naw a. Ei hriet sa vawng a ni leiin Jakob-in, chuongchun Benjamin chu ṭhuoi unla, chutaka chun zu fe nawk phawt el ro. Benjamin bika bik hringnun hi a nih ka zuk dit chu. A unaupa, a piengpui a unau Joseph a um ta naw a. Jakob khawm chu a lungngai bek bek el a nih. Chuleiin chun Benjamin chu pa kuoma um zing ni sienla khawm, Jakob sungkuo dam theina dingin Benjamin chu a pa chun Aigupta rama bu phura zu fe ve a, bu semtu ma bula inlang ding chun a phal ve ta tlat el a nih. Chuongchun fe ve raw se, hung ve raw se hang ti chun, Benjamin-a inthoka complain hi a um naw hrim hrim el hi thil mak tak pakhat chu a nih. Benjamin-in, Pa, annaw kei ka fe nawk chun Thil ni thei ni ta naw ni. Ei nghei le nghei ta, ei thi an le thi tlang ei ta ni la nuom. Hang ti sien la khawm a pa lung hi a dam hli hli ni raw se. I ṭam leia ei thina ding a ni chun thi ngei ta ni la, Benjamin a um naw nek hlawl chun ti el dinga Jakob-in lungril a put zing laia Benjamin-in thu awi taka unauhai hang zui nawk el hi a pa'n a ti a ni tlat leiin Jakob sungkuo damna ding hin Benjamin-in a bau voi khat khawm a phong naw ni ti hi a nih. Sungkuo a dam theina ding a ni phawt chun, sungkuo an tlei theina ding a ni phawt chun, sungkuo ei dam khawsuok theina ding a ni phawt chun, Benjamin-in bau phong lova um el hi a lo va poimaw de. E khai, a ṭawngbau suok naw sien la khawm, a ṭul a ni phawt chun pa, Aigupta rama chun zu fe vel ka ti, a poi naw. Ei sungkuo, Jakob sungkuo a dam theina ding a ni phawt chun, kei ngei khawm hi zu fe veng ka ti ti chu a pa remruotna kha a sel naw hrim hrim el a nih. Chuleiin chun Jakob remruotna ang tak chun Reuben-an nasa takin an ngen a. Benjamin-a unauhaiin an pa kuoma nasa taka an ngen zo hnunga Jakob-in a remti ta a. Chu taka chun Aigupta ram an zu tlung a, Joseph-in rem a lo ruot a, butleng lo siem pek a. Chuongchun butleng a lo siem pek a. Kanaan mi bu phura unghai chu lal butleng an awt tlang ta a nih. Hi laiin ka zuk dit em em chu Benjamin a ṭhang ta tlat el a. Joseph lung chu a kim ta. Chuleiin chun Benjamin iengkhawm a hril naw, a bau a phong naw hrim hrim a nih. Amiruokchu bu semtu lungril chu a dam ta a. Bu semtu lungril chu a dam ta. Chuongchun a lawm em em a, lawmna mittui chu. Chuongchun ṭapna ding remchang chu zongin room dang, room-a chun tlan lut a. Joseph chu a va ṭap ta a nih. A hung suok a, thil hung tlung chu hi hi a nih. A kuoma Benjamin a thutiem ang taka, thu incha ang taka an hung ṭhuoi tlung leia a lungril, a unaupa ngei ngei a lang hmu lungril lungdanglam hringnun hin thil hung suok chu iem a na? Aigupta rama bu semtu chu Joseph a nih. Jakob insunga mi ngei an hmangai, an thisen a nih. Chuleiin chun Joseph chu Benjamin ang hmua lungrila hung lang lien tak el chu, ama ka unaupa a na, Jakob insunga a dam theina dinga bu semtu, Aigupta rama bu semtu lo ni tak leiin, hi taka Benjamin ang hmua irchuk tuoka chibai inbuka an inkuo vong vonga thil hung tlung, a hnunga thil hung tlung dit um em em chu, Joseph chu a hung inpuong fai ta a. An u reng an lo seisak, an i dit naw lo zawr hmang kha, Jakob sungkuo dam theina dinga Aigupta rama zawra lo um kha, bu semtu a lo ni tak zie le, a nei po po, hausakna po po, a thuneina po po le, Jakob nau ngei kha Aigupta rama mipui dam theina dinga bu semtu lo ni ti chu Joseph chu hung inpuong fai ta a nih ti ei hmu a nih. Chu chun ieng am a tlung a? Fe unla, ei pa kha, ei pa kha hril unla. Chuongchun kei hi taka hin Joseph ka nih. Ka ropuina dam, ka hausakna dam, ka thuneina dam po po hi ei pa, ka pa Jakob chu hril ro. Benjamin thuawina le, Benjamin inpekna le, Benjamin a pa remruotna ang taka a zawmna hin, sungkuo ṭam leia thi el ta ding, Aigupta bu phur phur el ngai el ta ding kha, A hmuna Aigupta hausakna an chena, Aigupta hausakna par an tlan theina dingin, Benjamin chu pa remruotna ang takin, lungawi takin a pa remruotna ang pei chu a zawm a la nih ti ei hmu a nih. Chutaka chun Jakob sungkuo chu iengkim hriet chiengin a hung um ta. Ṭam a tla, ṭam leia harsatna popo hung tieng theina dingin, inpuongfaina hun a hung tlung a, Joseph chu an puongfai ta. Chutaka chun Jakob sungkuo damna ding chu a hung inlang ta. Pathien inpakin um raw se. Nu le pa thupek ang pei zawm a, nu thu awi, pa thu awi ni hlak nauhai hringnuna inpuongfaina iengkim transparency tlang takin sungkuo hringnun chu suklangin a hung um a. Chu sungkuo chu tlang takin iengkhom thupruk a um naw, iengkhom nu le pa hrietpui naw um ta naw, iengkhom a ruka thaw um ta naw. Jakob insung chanchin a sie lai popo, a mualphona popo khom chu phawrhlangin a um vawng ta. Amiruokchu hi china inthokin Jakob sungkuo chu a dam a nih ti ei hmu a nih. Unauhai, nauhai mawphurna hi a van sang lawm lawm de. Nu le pa ṭha tak ni hai sien la khom, nauhaiin thil ruk thuruk ei nei tlat a. Nu le pa hriet thieng lo, nu le pa a hmu thieng lo ei nei tlat sungin chu sungkuo him thei naw. Ei thil en ve kha nu le pahai en dinga ei phal naw sung chu sungkuo him naw nih. Ei thil hriet hi nu le pahai hriet dinga ṭha naw, ei thil hril nu le pa hriet dinga ṭha naw ei nei sung chu sungkuo hi him naw nih ti hre ngei ei tiu. Chuleiin chun ka hril nuom chu ni hi hi. Vawisuna ei tulai khawvel, vawizana ei tulai khawvela sungkuo himna thuruk kawltu chu ṭhalaihai hi ei nih. Ei kut an nghat a nih. Ei sungkuo an hoi theina ding chun a tam lem chu ṭhalai mawphurna, ṭhalai kut an nghat a nih. Tam tak el, pa dukdak lo deu deu, nu dukdak lo deu deu khom chu khawlai kilkila amani chu lo um mei an tih. Ana chu tlangpui thuin Kristien sungkuo dam a, ei sungkuo dam tlang theina ding le sungkuo damna chang pei theina ding chun, vawisunin ṭhalai nauhai lungrila hin, nauhai hringnuna hin an nghat nasa em em el a nih. Sungkuo inpuongfaina tlung a, sungkuo inhrietpawna ṭha tlung a, a se tak khom, a ṭha tak khom, nu hi ka ngaizawng nuom a na, hi ka hmangai a, hi ka hmangai a na, pa hi ka dit a na, chu hringnun chu a tlung phat phat an le, a dik taka chu unauhai, tlang taka nu le pahai le ei inhrietpawpui ngaizawnghai baka ṭha in um naw. Nu le pa remtipui tlam ngaizawng nei hi chu a him a nih. Hmangaina khomin a la a kar iengkhom a tla zep a um ngai naw. Chutaka chun sungkuo Kristien hung indin ṭanna ding a ni leiin a poimaw em em a nih. Hi ka zuk hril kai sa nuomna chu, ei nuhmei pasal zawngna kawnga kun an nawm sungkuo tam tak el chu mi sukdar chu. An remtipui lo, ei hang nei dek dek, ei hang nei dek dek a, tarpi le nung inrem ta naw nghal a, tarpu le nung inrem naw nghal a. Ei nuhmeihai chu ṭan lo thei lo a hung nina chin a hung um a, ei hung ṭan an le ei nu ei pahai laka sat tlak ei hung ni ta. Kristien sungkuo sietna bulpui chu a hung ni pei a nih. Chuleiin chun inpuongfaina chu malsawmna bul a nih tia hla ei sak ang bawkin, sungkuo inhrietpawna ṭha, sungkuo tlang taka thil iengkim hria, nu le pa thu zawma, ei dit zawng, ei nuom zawng, ei duh zawng khom nu le pa intluna, inhrepaw sungkuo hrim hrim, sungkuo dam naw an um ngai naw a, sungkuo inhoi naw an um ngai naw. Chu insung chu a nih. Hnuoia vanram an lo tir hlak chu. Chuleiin chun nauhaiin chu sungkuo rel felna dinga mawphurna chu ei nei a nih ti hi vawizanin hre thar ei tiu. Chu ka nuom bek bek el a nih. A pahnina ding le a tawpna taka dinga ka zuk hril nuom nawk chu, nu le pa remti tlat lo, nu le pa nei phal der si lo. Amiruokchu ama tisa dit zawng, ama tisa nuom zawng le tisa inhoitirna ding ngaituo leia tlusie ta Samson hringnun hi. A tawpna zuk hmang inla ka nuom a. Nu le pa thu zawm nuom lo Samson kha Timna khuoa zu fe a, chuongchun nunghak a dit zawng tak le mit la zawng tak le zu hmu ta a. Nu le pa chu a hang rawn ngei a, nu, pa, pa, Timna khuoa nunghak chu chu ka hmangai a nih. Nuhmei dingin mi nei pek ro. Kawng khata chu a felna chu nu le pa la hung rawn. Ana chu rawn e ti lo chun mi nei pek ro a ti a. Chutaka chun a nu le pa chun, ei chipuihai laiin, i chipuihai laiin nuhmei ding an um lol naw el a nih. Sertan lo nau nuhmei a nei el ding chu, i Pathien thutiem Mosie kuoma peka lo um ta kha Samson chun a hriet zing sienla khawm, mi nei pek el ro, ka dit a nih, ka hmangai a nih, ṭha ka ti a nih, a hmel khawm ka dit zawng a nih. Chuleiin chun ṭha ka ti leiin mi nei pek el ro, a dang chu ka dit thei naw nih. Aw, i chipui sertanhai laiin nuhmei ding chu i hmu hlol naw nih. An nawpa mi ṭhuoi pek el ro, mi nei pek el ro. Sungkuo inlaichinna po po el kha Samson hin pawt chat a tum a nih. Lalpa dana sertanhai sertan lo an nei kha thieng si naw a. Tuisunsuo pakhat khawm an chawi khawm kha thieng si naw a. Butleng an awt tlang kha thieng si naw a. Ei hril hmasak ta ang khan, Kanan mihai kha Aigupta ina, Aigupta ram an zu fe a, butleng a hran hranin Joseph-in buotsai pek ro lo tina san. Kanan mi le Aigupta mihai kha butleng an awt tlang ngai naw ni chu ti. Hi taka khawmin sertan le sertan lo innei pawl ding chu Pathien dan bawsietna a nih. Chuleiin chun Samson-a nu le pa khan chu an rem ti hlol naw. Nisienla ka dit a nih, mi nei pek ro. Aw nauhai hin, chungtieng le inzawmna, chungtieng le sungkuo a inzawmna hi nauhai nasa takin an mi lo pawt chat pek a. Vawisuna ṭhalai tam takin nu le pa remtina nekin, nu le pa ṭha ti zawng nekin, nu le pa remruotna nekin, mani tisa, mani mit dit zawng, mani mit lak zawng, mani du zawng, mani inhawk zawng. Ei nu ei pa an rem ti naw hai sienla khawm nu le pa chu mi ṭhanglui an ni ta, in hriet naw a nih, ei hang ti tlak ngut a. Amiruokchu ei en chun, Lalpa dit naw zawnga ṭhanglatu Samson hringnun hi a tirin thilthawthei taka inlang sienla khawm mualphona rapthlak tak el a tlung a ni kha. Samson sungkuo hin mualphona rapthlak tak el a tlung a nih. Chuleiin chun vawizan ka zuk hril nuom chu an chanchin hril sei naw inla khawm, sungkuo rel fe, sungkuo fel taka ngir suok theina ding le Kristien sungkuo a ni ang taka ngir suok theina ding chun ṭhalai ei poimaw nasa a nih. Ei tulai khawvel siem ṭhatna dingin ṭhalai ei poimaw a nih. Ei tulai society siem ṭhatna dingin ṭhalai ei poimaw a nih. Unauhai, i mit lak zawng, i du zawng, inhawk zawng, nang a rem ti zawng el khan society hi a siem ṭha thei naw a, sungkuo hi a siem ṭha thei naw a, kohran hi a siem ṭha thei naw. Lalpa nang le kei chunga thuneina i pek nu le pa remtina naw hin chu malsawmna lampuia tlung ngai naw ni ti hre ngei ei tiu. A tirin mawiin ṭha angin inlang sienla khawm, Lalpa hnuoi Pathien a mi pek chu ei pa, an ei nu le pahai an ni leiin, anni remtina ang peia hringnun hmangtu taphawt ṭhalai chu an hringnuna hin Lalpan tlungtlungna ditum tak el a pek rawp, a pek pei hlak a nih. Chu ei hringnun chu a tlungin malsawmna an dong a. Chu malsawmna an dawng phat phat le, nu le pa remtina anga thil remruotna hung tlung pei chun, sungkuo chu hlim a, an hung hlim a, sungkuo chu a hung inhawi a, nauhai le nu le pa kar thu thuruk a um ta naw a. Chuongchun inrem takin Kristien sungkuo chu mihai inhnar thei ding, mihai a entawn thei dingin nauhai kuo hin Kristien sungkuo ei lo siem a lo ni zing el a nih. Chu chu ieng leiin am? Mani remruotna innghat lovin, mani ṭha ti zawnga innghat lovin, nu le pa remtina ang pei le an remruotna ang peia kalchawituhai hringnuna hin Lalpan malsawmna lo siem. Ti tak em a chu, ei nu le pa tam tak khawm hin nauhai hi thurawn an mi nei hlak a. Chuleiin chun chu thurawn chu nu le pa khawmin an lak hlak a nih. Ṭha taka inrawn intu sungkuo hringnuna hin tlungthlungna lo um a, chu chu malsawmnain a zui rawp hlak. Chuleiin chun vawisun, vawizan huna hin insung khawsak rel felna dingin nu le pa mawphurna tam tak el a um lai zingin, nauhai ei mawphurna hi an sang bek bek el a nih. Kristien sungkuo a ngir suok theina dingin ṭhalai nang le kei mawphurna a nih. Nang le kei a chunga an nghat a nih. Sungkuo khawsak a fel a, sungkuo khawsak rel ang taka phur suoka um pei theina ding le Kristien sungkuo mawi tak el, mihai entawn tlak sungkuo a suok theina dingin ṭhalaihai, vawisuna nauhai hi ei poimaw em emin mawphurna insang tak ei nei a nih. Chuleiin chun thaw ro, ei tulai khawvel siem danglama um theina dingin nauhai hi, ṭhalaihai hi, naupanghai hi ei rengin, ei insung senga Lalpa thu zawmin, Lalpa hnuoi Pathien a mi pek ei nu le ei pahai thu zawmin, an remruotna ang peia kalchawiin, chuongchun inzawm intuin Kristien sungkuo, ei sungkuo siem ṭha dingin ṭhang la thar ei tiu. Lalpan a thu thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina neiin ei hun ei hang suktawp ding ni sien ṭhang a ti, ṭawngṭai ei tih. Mi hmangaitu Lalpa kan Pathien, insung khawsak rel fel, ṭhalai le naupanghai mawphurna ti thupui hmangin i thu tawite kan hei suklang a. Lalpa, a hril zawnga chu kan hril suok zo der naw. Nisienlakhawm i thutak kan suklanga inthokin ngaituhai po poin malsawmna thar kan dawng theina ding le vawizana inthoka ṭhang la thara ṭhalaihaiin sungkuo siem ṭhat, sungkuo siem tharna dingin mawphurna kan nei a nih ti hria, mani seng kan inenfie a ṭhang kan lak thar theina dinga i thu kan ngaithlak kan chan senga thara mal mi sawm thar pek dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen.